Сывӕллӕтты музыкалон театр «Премьера» сси мӕскуыйаг конкурсы уӕлахиздзау. Сарӕзтой йӕ «Салют талантов» ӕппӕтадӕмон аивадон проекты фӕлгӕты. Ӕрӕмбырд дзы сты 500 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон Мӕскуы, Казахстан, Армени, Турци ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ахуырдзаутӕ рамбылдтой цалдӕр номинацийы. Зӕгъӕм, премьерӕйы ӕрыгон актертӕ театр танца ӕмӕ драмон театры номинациты систы фыццӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынмӕ дӕр сарӕхстысты. Уым систы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм къӕпхӕны лауреаттӕ. Уымӕй уӕлдай сӕрмагонд лӕвӕрттӕ ӕмӕ гранттӕй та хорзӕхгонд ӕрцыдысты сывӕллӕтты музыкалон театр «Премьерӕ-йы ахуыргӕнджытӕ. Хореографийы хайады хуыздӕр режиссер сси Елена Смирнова. Уымӕн радтой фестивалы лӕвар ӕмӕ грант. Тагъд рӕстӕджы ацӕудзӕн Санкт-Петербурджы цы культурон ӕмӕ аивадон форум цӕудзӕн, уымӕ. Режиссер Наталья Ахтырцева та нымад ӕрцыд хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл.